Amasoka meshela ngolimi, ishimane zosathane ishela ngemali. Leli qiniso vela, ngicela amehlo uzungangicwebiseli. Ngiyazi ukuthi lokhu akukhulakali, ukanti ningizondela ukungithanda. Beningangikholwa, manje senididekelwa amakhanda. Kulo mculo ngesaphula mthetho ngoba ngenza umathanda. Mangarekhodi inqwaba yomathananazane bayabhoda. Ngathi ngumnenke nengidlula khona ngishiya umaka. Suka la uyogcina ngemumva uyezwa phaka. Angibone ama-rapper sekugcwele inkohliso nenkohlakalo. Lamasuti enu soza iqede yakaZulu imvunulo. Futhi akekho kunini uyoqeda imilolotelo, iziqubulo kanye nezithakazelo. Wazini kubuhlungu kakazi ugijima ehlungwini kobhadu. Ninomona njengesibi sikwadu. Ngoba ngasilona ivila, ngazifundisa ukuthi into mayiwile ngicoshe ngaleso sikhathi. Buka esikwenzile ngaphambi kwemali, ujahile siyamdlulisa. Ngiyalincamisa, iflowa ngaphansi kwamanzi lutho ukuqwiliza. Niyahluleka ukwakha, kanti futhi hip hop kade nanizama ukuyibhidliza. Namavila makumele nirap nidonsa amafinyila. Vula ingqondo namehlo khona uzokwazi ukufunda isifundo. U-action emjoka, lesitayela usibiza ngotalakho. La kumina bhimba ngisho igagu. Baqinisile mabethi yanetha indlu yegagu. Niyaphapha, indaba nisarapela amanye ama-rapper. Okudlethayo bonke laba bacatha umdlalo. Ibona sebegudla ibhentshi, bacatha bayarapha. Gudlugudlu ngathi isitimela shintsha ujantshi. Nihlulwa ukusebenzisa umqondo bese nikhuluma ngabanye abantu. Makhona okufuna ukudonsa kudonse ngamane kunuka umantshi. Abangani bami ukubhala nokuphimisa, ukufunda kanye ney'ngane zami nokuba sestudio. Yeah, ngijala kuchick. It's funny. Cause uyahamba wehlwe inyuku uyobheka something, uthola ukuthi leyo nto ila kuwena. Ubani owayakhi namhlanje? I can produce myself, I can do my own beats. Seza, not stopping, man. What up to my people, to those who respect what I do. Shout out and hlonipha to this gogo. I dare storm the right hand, man. Like that, AYR, what up, chop? Justice. Because of men like you. There are no men like me. Only me.